Райдайӕм уӕдӕ. Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъолайы сывӕллӕттӕн сарӕзтой цымыдисаг мадзал. Равдыстой сын сӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ адӕмӕн фыццаградон медицинон ӕххуыс кӕнын куыд хъӕуы, уый. Хъӕппӕрисы сӕйраг хӕс у нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн дохтырты профилактикон ӕркаст саразын. Цы йӕ ӕмбӕхсӕм, Дзӕуджыхъӕуӕй дард ран хъӕуты медицинон лӕггӕдтӕ горӕты хуызӕн алцӕмӕй фаг ӕххӕст арӕх нӕ вӕййынц. Абон сӕ проекты фыццаг къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ скъоладзаутимӕ студенттӕ профилактикон ныхас сарӕзтой. Лӕмбынӕг сӕм байхъуыста нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ дӕр. Чысыл раздӕр сыздӕхт Ӕрӕфы районӕй ӕмӕ бацӕттӕ кодта Мынасы ӕрмӕг. Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъолайы сывӕллӕттӕ тынг цымыдисӕй хъусынц сӕ уазджытӕм. Тынг бирӕ ног пайда хабӕрттӕ базыдтой абон. Равдыстой сын презентаци, радзырдтой сын, инсульт куыд рабӕрӕг кӕнӕн ис ӕмӕ адӕймагӕн фыццаг ӕххуыс раст куыд бакӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Уыимӕ ма сывӕллӕттӕ базыдтой, сӕкӕрниз арӕхдӕр кӕмӕ фӕзыны ӕмӕ цӕй аххосӕй, уый дӕр. Хъӕбӕр устур пайда сарӕзтон мӕхецӕн. Еунӕг ӕз нӕ, фал ка бадтӕй къласи дӕр хъӕбӕр устур пайда райстонцӕ. Аци бон базудтон, инсульт адӕймагмӕ ку ӕма куд фӕййанхус кӕнун, гъезудта зӕронд адӕммӕ давлени ку уа, ӕма уоми дӕр ченгъезӕ фӕййанхус кӕнун. Еуӕхӕн хабӕрттӕ ни ракодтонцӕ. Фембӕлд сарӕзтой социалон проект «Мобильная горная поликлиника»-йы фӕлгӕты. Проектыл кусынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академи ӕмӕ ЦИПУ-йы студенттӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайы 500 студенты ӕмӕ ординаторы. Се ппӕт дӕр сты регионалон медицинон штабы бархионтӕ. Абон проекты фыццаг къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ йӕ архайджытӕ скъоладзаутимӕ сарӕзтой профилактикон ныхас. Цель направлена на то, что для выявления Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у студенттӕн сӕ практикон зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын, стӕй ма нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн медицинон профилактикон ӕркаст саразын. Уый уымӕн, ӕмӕ сын арӕх ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс райсыны фадат нӕ вӕййы. Профилактикон ӕркасты руаджы рабӕрӕг кӕнӕн ис низтӕ, цӕмӕй сӕ афойнадыл дзӕбӕх кӕнын райдайой. Уыцы ӕркасты фӕстӕ сын ӕмбӕлгӕ медицинон амынддзинӕдтӕ раттын. Скъоладзаутӕ ма базыдтой, дӕндӕгтӕм раст куыд зилын хъӕуы, уый. Кӕй фӕндыд, уыдонӕн та сарӕзтой стоматологон ӕркаст. Федтой сын, сӕ дӕндӕгтӕ цы уавӕры сты, уый ӕмӕ сын ӕмбӕлгӕ амынддзинӕдтӕ радтой. Уыцы хъуыддаг ӕндӕр проектмӕ хауы «Стоматологическое здоровье», зӕгъгӕ. Йӕ архайджытӕ сты нӕ республикӕйы ӕрыгон стоматологты ассоциацийы уӕнгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй фӕндзай адӕймаджы. Мах ибӕл косун райдӕдтан уой туххӕн ӕма гъӕути берӕ стоматологтӕ нӕййес, ма син гъӕугӕ уавӕртӕ дӕр нӕййес. Ма еуей туххӕн мах лӕвар кӕсӕн адӕни дӕндӕгутӕн, чи уавӕрӕнцӕ, ма син чи гӕнгӕй, уой фӕсте. На проект хъӕбӕр устур пайда хӕссуй, туххӕн ӕма нур адӕм арӕх нӕ цӕунцӕ стоматологмӕ. Ныридӕгӕн уал проекты архайджытӕ ахӕм фембӕлдтытӕ сарӕзтой горӕты цалдӕр скъолайы ахуырдзаутимӕ. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц нӕ республикӕйы хӕххон ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕутыл ӕрзилын, алы кары адӕмы медицинон ӕркасттӕ ӕмӕ иртӕстытӕ саразын. Хуасдзауты Алинӕ, Дедегкаты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕрдз хъахъхъӕныны фӕрстытӕм сывӕллӕтты ӕргом раздахыны тыххӕй республикӕйы арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон экологон бӕрӕгбон. Дзӕуджыхъӕуы центрон парчы экологон иугӕндты архайджытӕ, сывӕллӕттӕ бацархайдтой цалдӕр ӕркасты. Фылдӕр уыдысты сывӕллӕттӕ. Бирӕтӕ сӕ сты ӕрыгон экологты рӕнхъыты. Ныр хъуамӕ дарддӕр ӕххӕст кӕной хистӕртӕ цы стыр куыст кӕнынц ӕрдз хъахъхъӕныны хъуыддагӕн, уым. Сывӕллӕттӕй иутӕ арӕзтой хъӕдӕй ахстӕттӕ. Жюрийы уӕнгтӕ кастысты, кӕмӕн фидардӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр рауад, уымӕ. Иннӕтӕ та архайдтой интеллектуалон ӕркастыты. Бӕрӕгбон йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг Биджелты Бертӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ, дам, фӕцыд. Дзӕуджыхъӕуы центрон парчы къух бакӕнӕн нӕй, фӕсивӕд дзы ӕрӕмбырд сты экологон бӕрӕгбон «Эколята, друзья пернатых», зӕгъгӕ, сбӕрӕг кӕнынмӕ. Саразынц ӕй ӕрвылаз ӕппӕтдунеон цъиуты бонӕн аргъ скӕныны фӕдыл. Мадзалы амидингӕнджытӕ сты ӕрдз хъахъхъӕныны ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнады цӕгатирыстойнаг хайад, республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы, стӕй ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадтӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕрӕгбонӕн ис стыр ахадындзинад. Цы цъиутӕ нӕм ӕрбатӕхы, цы цъиутӕ ис нӕ хъӕдты, нӕ алыварс, уыдоны цӕмӕй хъахъхъӕной ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг ӕрдз хъахъхъӕнынмӕ куыд архайой, ууыл. Мӕ зӕгъын стыр бузныг уыцы мадӕлтӕн, мӕ фыдӕлтӕн, кӕцытӕ сӕ сывӕллӕтты гыццыл ерынмӕ ахуыр кӕнынц ӕгъдауыл. Ахуыр кӕнынц сӕ алыварс цы зӕхх и, уый хъахъхъӕнын. Мӕ мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы се ппӕтӕн дӕр, ӕнӕниз куыд уой ӕмӕ цы ӕрдзы хуылфы цӕрӕм, уый нӕ куыд хъахъхъӕна, мах та уый куыд хъахъхъӕнӕм. Социалон-ахуырадон проекты бацархайдтой 17 командӕйы республикӕйы алы районтӕй. Къордты фӕйнӕ 8 скъоладзауы, 13-ӕй 15 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕ тыхтӕ бавзӕрстаиккой цалдӕр ӕркасты. Иутӕ арӕзтой хъӕдӕй ахстӕттӕ. Жюрийы уӕнгтӕ кастысты, кӕмӕн фидардӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр рауад, уымӕ. Иннӕ сывӕллӕттӕ та архайдтой интеллектуалон ӕркаст «Что, где, когда»-йы. Ам дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой экологи, ӕрдз ӕмӕ цъиутимӕ баст фӕрстытӕн. Скъоладзаутӕй бирӕтӕ фыццаг хатт нӕ архайынц ацы мадзалы. Ацы конкурсмӕ фыццаг хатт не рбацыдтӕн, рагӕй дзы цӕуӕм. Нырма сӕргълӕууӕг ацы конкурсы Битаров куы уыди, Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ уалдзӕг, цъиуты бӕрӕгбон, мах та цъиуты бирӕ уарзӕм ӕмӕ сӕ алы аз дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Сфӕлдыстадон ӕркастытӕ дӕр дзы уыд. Алы командӕ дӕр бацӕттӕ кодта плакаттӕ цъиуты тыххӕй. Сӕ куыстытӕй сарӕзтой равдыст. Уӕлдай цымыдисӕй сывӕллӕттӕ архайдтой асфальтыл ныв кӕныны ӕркасты. Ам се сфӕлдыстад ӕххӕстӕй раргом. Бӕрӕгбон ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй равдисон цъиутӕ ӕмӕ уарзондзинад. Ӕз ӕрбацыдтӕн нывгӕнӕн архайджытӕм ӕмӕ сныв кодтон баллон. Уый нысан кӕны уарзондзинад ӕмӕ сабырдзинад. Кӕцы скъолайы командӕ рамбулдзӕн, ууыл уӕлдай мӕт кодтой ахуыргӕнджытӕ. Сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй архайынц ацы куысты. Экологийы хабӕртты тынг зӕрдиагӕй кӕнынц. Фадӕттӕ нын Елхотт ис, зӕгъӕн, афтӕ ӕххуыс цӕуы, нӕ куыст цӕуы, куыд нӕ фӕнды, афтӕ ӕххуыс нын кӕнынц хицауад дӕр. Мӕнӕ йер абоны бон, цъиуты бон, уый кӕд уырысы адӕмӕн грачи на крыльях принесли весну, уӕд махӕн та ирон адӕмӕн дзывылдар. Дзывылдар федтай, нӕ рагфыдӕлтӕ афтӕ загътой, дзывылдар федтай, уалдзӕг, ӕцӕг уалдзӕг у ныртӕккӕ. Мах абон ӕрбакодтам ацы сывӕллоны. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, фарон дӕр уыдыстӕм ам. Ӕмӕ иутӕ ныв кодтой, иннӕтӕ конкурсы «Что, где, когда». Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Командӕты хсӕн фыццаг бынат ӕрхауд Горӕтгӕрон районы ӕрыгон натуралистты станцӕмӕ. Дыккаг бынат бацахста Елхоты сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары къорд, ӕртыккаг та сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тын. Биджелты Берта, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты арӕзт ӕрцыд номарӕн наукон конференци. Сарӕзтой йӕ зындгонд профессор Блиты Маркы райгуырды 90 азы кадӕн. Уый уыдис номдзыд уӕрӕсейаг ӕмӕ ирон историк, историон наукӕты доктор, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты профессор, нӕ республикӕйы истори ӕмӕ археологийы институты директор. Блиты Марк Кавказы историйы чи иртӕста, уыцы ахуыргӕндты хсӕн нымад уыд сӕ кадджындӕрыл. Мадзал аразджытӕ уыдысты паддзахадон университет, стӕй Цӕгат Ирыстоны истори ӕмӕ археологийы институт. Конференцийы ма нӕ республикӕйы ахуыргӕндтӕй уӕлдай архайдтой Уӕрӕсейы наукӕты академийы археологи, истори, этнологи ӕмӕ антропологийы институты, Цӕгат Кавказы федералон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты минӕвӕрттӕ. Конференцийы программӕйы ма наукон докладтӕй уӕлдай уыд Аланийы рагзаманты музеймӕ балц. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты профессор Бзарты Руслан куыд загъта, афтӕмӕй ӕрмӕст Блиты Марк уыцы музей саразынмӕ бахаста стыр ӕвӕрӕн. Уӕвгӕ, канд уымӕ нӕ. Нӕхи ирон археологи кӕд абон уынӕм, уӕд уымӕн дӕр бындурӕвӕрӕг уыди профессор Блиаты Макс. Абон ӕрмӕст йӕ номы ссарын нӕ, фӕлӕ йӕ хъуыддӕгтӕ дарддӕр чи хӕссы, чи аразы, уыцы хъуыддӕгтыл ног фӕлтӕрӕй чи кусы, уыдонмӕ дӕр байхъусын. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Блиты Марк йӕ цардӕй ахицӕн 2011 азы. Йӕ куыстытӕн ын стыр аргъ кӕнынц Уӕрӕсейы. Йӕ хӕрзиуджыты нымӕц дӕр у стыр. Ахуыргонды ном рох нӕу Хуссар Ирыстоны дӕр. Мах абон мысӕм тынг хорз адӕймаг Блиаты Марк кӕсы тынг стыр ӕххуыс бакодта Хуссар Ирыстоны зын уавӕртӕ куы уыдис, уӕд ӕхсӕнадон ӕмӕ наукӕйы кусджытӕн. Тынг зын уыдис интеллигенцийӕн ӕвзӕр уавӕрты кусын ӕмӕ сӕрын ӕмӕ сӕ хам истори археология институтмӕ кусджытӕй райста ӕмӕ сын фенчон кодта сӕ сӕрд. Ӕмӕ мах стыр кад кӕнӕм уымӕн, куыд адӕймагӕн, куыд иртасӕгӕн ӕмӕ куыд патриотӕн, Ирыстоны патриотӕн. Рухс федта дзӕнӕты бадинаг Уарзиаты Вилены Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты профессор, историон наукӕты кандидаты ӕвзаргӕ куыстыты дыккаг том. Ӕмбырдгонд дзы сты этнологон уацтӕ, ирон адӕмы цард кӕмӕй фидауы, уыцы культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты уаг. Уӕлдай стыр ӕргом автортӕ автор аздӕхта ирон дины хъуыддӕгтӕм. Дзуры ма дзы Турчы цӕрӕг ирӕтты хъысмӕты тыххӕй дӕр. Чингуытӕн рецензитӕ чи фыста, уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ Уарзиаты Вилены хатдзӕгтӕ абон дӕр ахӕсгӕ сты нӕ цардмӕ. Дыууӕ томмӕ ма бахастой цалдӕр монографийы дӕр. Автор дзы дзуры адӕмон хъӕзтытӕ ӕмӕ хиирхӕфсӕнты тыххӕй, стӕй ирон адӕмы бастдзинӕдтыл Кавказы ӕндӕр адӕмыхӕттытимӕ. Иуӕй-иу уацтӕ чиныджы сты ирон ӕвзагыл фыст. Автор дзы фиппайы, чырыстон дин ирон адӕмыл куыд сахадыдта, уый. Рецензентты хъуыдымӕ гӕсгӕ, Уарзиаты Вилены чингуытӕ рауадзынӕй ссардтой зынгӕ ахуыргондты рухс ном. Йе видигӕ куыстытӕ адӕмы хсӕн кӕй цӕрдзысты, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Ацы дунейы фӕцард ӕрмӕстдӕр 42 азы. Уыцы 42 азӕй дыууын азы дӕргъы фӕкуыста куыд ахуыргонд, афтӕ. Мӕн ахӕм бирӕ бынтӕ баззади, ахӕм хорз бынтӕ. Мысалӕн ирондзинад куыд зонадон фӕд, афтӕ уайы Ирыстоны историйӕ, Ирыстоны этнографи, культурӕ уӕдмӕ Уарзиаты Вилены ном дӕр никуы ферох уыдзӕнис. Иу стыр зӕнджын лӕг уыди, Монтан уыди йӕ мыггаг. Ма афтӕ дзырдта, адӕймагӕн царвӕндадыгы кой дам куы кӕнай, уӕд та мӕ азтӕй бары нӕ хъӕуы, фӕлӕ йӕ фӕдыл цы ныууагъта, хорзӕй цы сарӕзта адӕмы хсӕн, уый. Мӕ Вилен Хаусы цыбыр рӕстӕджы мидӕг ахӕм стыр хъуыддӕгтӕ сарӕзта наукӕйы, ӕхсӕнадон царды ӕмӕ хъуыддӕгты, ӕмӕ сын цалынмӕ Ирыстон уа ӕмӕ наукӕ, уӕдмӕ Вилены ном дӕр никуы ферох уыдзӕнис. Ӕмӕ ма нӕ республикӕйы кӕм цы рцыдис, уый тыххӕй нӕ цыбыр афӕлгӕст бон цӕмӕй хъӕздыг рауад, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Уазиты Зӕлинӕ ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ кӕй агуырдтой, уыцы дыууӕ сывӕллоны ссардтой Джызӕлы. Ӕвӕгӕсӕгӕй рацу-бацу кодтой хъӕуы уӕлмӕрды. Раздӕр информацион агентадтӕ куыд хъусын кодтой, афтӕмӕй уыдысты 45-ӕм скъолайы дыууӕ ахуырдзауы Калманты Къоста Сосланы фырт ӕмӕ Мамедов Вадим Оледжы фырт. Дыууӕйӕ дӕр сты 2006 азы гуырдтӕ. Лӕппутӕ цыппӕрӕм апрелы цыппӕрдӕс сахатыл Кутузовы номыл уынджы ӕвдай фыццӕгӕм хӕдзары кӕртӕй ацыдысты ӕмӕ сын сӕ фӕд дӕр ничиуал ауыдта. Хуыцау хорз ӕмӕ цардӕгасӕй разындысты. Къостайыхъӕу ӕмӕ Кировы хъӕуы хсӕн ӕрцыд фӕндаггон фыдбылыз. Уӕрӕсейаг хӕдтулгӕ фӕндагыл нӕ сарӕхст ӕмӕ былӕй асхъиудта, афтӕмӕй хӕдтулгӕйыл арт схӕцыд, ссыгъд. Фӕндаггон фыдбылызы аххосӕй йӕ шофыр бынаты фӕмард. Арвы комы фӕндаг кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Ацӕуыны бар дзы ис хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Уый тыххӕй чысыл раздӕр фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты республикон минӕварады пресс-службӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, абон 11 сахаты ӕмӕ 30 минутыл фӕндаг кӕй сӕхгӕдтой, уый. Гуырдзыстоны, дам, боныхъӕды уавӕртӕ февзӕрдӕр сты. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цалцӕг кӕнынц Цӕгат Ирыстоны национ музей. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министрады пресс-службӕ. Капиталон арӕзтады управленийы специалист Къӕбысты Валентинӕ куыд зӕгъы, Афтӕмӕй рацарӕзты фӕстӕ национ музейы агъуыстытӕ уыдзысты райдзастдӕр. Ацы бынат та суыдзӕн адӕмӕн уарзон. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ национ музейы рацарӕзты куыстытӕн ӕппӕт нырыккондӕр технологитӕй кӕй пайда кӕнынц, уый. Зӕгъӕм, къухӕй конд бельгиаг дурӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, объекты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ федералон программӕ «Культура России» фӕлгӕты кӕй кӕнынц. Дуг цы фӕлварӕнтӕ хӕссы адӕмы размӕ, уыдонӕн сӕ ахсджиагдӕртӕ сты туджы сыгъдӕгдзинад, культурӕ ӕмӕ национ хӕд-зонд бахъахъхъӕнын. Цал мӕ цалы нымӕц стӕры аныгъуылд рӕстӕджы арфы, цал мӕ цал адӕмыхатты фесӕфт зӕххы къорийы риуӕй. Цы у ахӕм риссаг фӕзындӕн йӕ фыццаг бӕрӕггӕнӕн? Ӕвӕццӕгӕн ӕм ӕвзаджы сӕфт. Адӕймаг йӕхи взагыл куы нал дзура, уӕд ӕй иннӕтӕй хицӕн ничиуал ракӕндзӕн. Сӕкӕрдоны куыд атайа, афтӕ бӕрӕг дӕр нал дардзӕн иннӕты егъаудӕрты ӕмӕ нымӕцджындӕрты хсӕн. Цӕмӕй ныл уыцы бӕллӕх ма рцӕуа, уый тыххӕй дӕсгай азты размӕ ирон адӕмы хорзӕхӕн равзӕрд мадӕлон ӕвзаджы факультет. Ныры дуджы ирон ӕвзаджы дӕснытӕ кӕм ӕхсидынц, уыцы факультет республикӕйы ахуырады бацахста йӕ сызгъӕрин къӕлӕтджын. Бӕлвырд у, нӕ адӕмы размӕ лӕууы хъысмӕтхӕссӕн хъуыддаг, не взаг ӕмӕ нӕ мидварныл былысчъил ма кӕнын, кӕнӕ та стыр паддзахады иннӕ адӕмыхӕттыты ӕхсӕнмӕ-хсӕнты аззайын. Цы йӕм бӕхсӕм канд ирон мад ӕмӕ фыдӕй райгуырдӕй, нӕ вӕййы адӕймаг ирон. Хъуамӕ йӕ зонд, йӕ туг, йӕ хи ӕмбарынад дӕр ахӕмтӕ уой. Ӕмӕ нӕ кӕд нӕхи бахъахъхъӕнын фӕнды, уӕд хъуамӕ райдайӕм не взагӕй. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ууыл хъуыды кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультет саразын тӕккӕ фыццаг чи сфӕнд кодта, уыдон. Ирон адӕм мингай азты сӕрты сӕ армытъӕпӕны хастой сӕ мадӕлон ӕвзаг абоны дугмӕ. Уый хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу. Ирон ӕвзаг у нӕ хӕзна ӕмӕ йӕ канд хъахъхъӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма йӕ йӕ райрӕзтыл дӕр архайын. Уыцы хъуыддагыл бирӕ азты фӕллой кӕнынц, чысыл раздӕр куыд загътон, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты ахуыргӕнджытӕ. Бирӕтӕн дзы радтой наукӕйы ӕмӕ ахуырады сгуыхт кусджыты нӕмттӕ, стӕй ма кады гӕххӕттытӕ. Бирӕ зындгонд ахуыргӕндтӕ, фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ рацыд сӕ къухӕй. Уӕлдай ахсджиагдӕр куыст та кӕнынц ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ иртасджыты чи цӕттӕ кӕны, уыдон. Сӕ иу ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ. Абон нӕм уазӕгуаты ис филологон наукӕты кандидат, ирон филологийы факультеты декан Куыдзойты Анжелӕ. Анжелӕ, де зӕр хорз. Изӕры хорзӕхтӕ уӕд, Феликс. Раздӕр уал арфӕтӕ райс, декан кӕй сдӕ, уый фӕдыл бирӕ дын бантысӕд. Мӕ фыццаг фарста уыдзӕни, мӕнӕ социалон хызӕджы цы пост равӕрдтат, уый фараст пункты дзы равӕрдтат, бӕлвырддӕр ма йӕ радзур мӕнӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Уый цы у, уый нӕ? Ӕцӕгӕйдӕр уыцы текст тынг ахсджиаг у ӕмӕ йӕ тынг активонӕй парахат кӕны социалон хызӕгты нӕ студенттӕ, студия ӕрмӕст студенттӕ нӕ, фӕлӕ нӕ факультеты рауагъдонтӕ, магистранттӕ, ахуыргӕнджытӕ, Уымӕй уӕлдай ма журналисттӕ, ӕндӕр куыстуӕтты чи кусы, уыдон нӕ рауагъдӕттӕй цӕмӕн цы сты уыцы фараст домӕны. Уыцы текстӕн йӕ мидис уый у, зӕгъгӕ, фараст аххосаджы ирон филологийы факультетмӕ бацӕуыны тыххӕй. Цӕмӕн хъӕуы бацӕуын ирон филологийы факультетмӕ? Йӕ се ппӕт нӕ нымайдзӕн, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр интернеты ссарӕн ис социалон хызӕгты, фӕлӕ сӕ сӕйрагдӕр зӕгъдзынӕн, ирон филологийы факультетмӕ мах сидӕм ӕрбацӕуынмӕ фӕсивӕдмӕ уымӕн, ӕмӕ студентты хъуаг не стӕм. Студенттӕ фаг вӕййы алы факультеты дӕр, фӕлӕ студенттӕ алыхуызӕтты вӕййынц. Ирон филологийы факультеты ныртӕккӕ хъӕуы хӕд-зонд, зондджын, тырнӕг, зонындзинӕдтӕм тырнӕг, ирондзинадмӕ тырнӕг ӕмӕ йе уӕхсджытыл уыцы уӕз кӕмӕн ӕруадзӕм. Мӕнӕ ирондзинад дӕхӕдӕг куыд загътай, ирондзинад ӕрмӕст ма ирон мад ӕмӕ фыдӕй райгуыргӕ нӕу, фӕлӕ фехъуыстон ма ахӕм фразӕ дӕр, ирон у уыцы адӕймаг, йӕ цот ирон кӕмӕн сты, ӕмӕ уыцы ирондзинад дарддӕр фӕлтӕртӕм ахӕссын, адӕттын йӕ бон кӕмӕн бауа, ахӕм фӕсивӕд хъӕуы ныртӕккӕ ирон филологийы факультеты. Уый тыххӕй сӕм сидӕм. Уӕ хорзӕхӕй, алайнӕгты фӕдонтӕ ӕрмӕст риухойынӕй не стӕм. Алайнӕгты, скифӕгты ӕмӕ сӕрмӕтӕгты фӕдонтӕ, ирӕттӕ мах ӕрмӕст фынджы ӕгъдӕуттӕ раст кӕнынӕй не стӕм, фӕлӕ ӕндӕр цӕмӕйдӕрты стӕм. Йе цӕмӕй стӕм, уый та уын бацамондзыстӕм ирон филологийы факультеты ӕмӕ сӕм уый тыххӕй сидӕм фӕсивӕдмӕ. Афтӕ загътай, сывӕллӕттӕ, ома абитуриенттӕ хъуаг не стут, цух конд не стут абитуриенттӕй, фӕлӕ зонынӕй лӕппутӕ уӕддӕр афтӕ нӕ цӕуынц, фылдӕр уый цӕимӕ баст у, фылдӕр чызджытӕ бацӕуынц. Ӕмӕ уый кӕддӕриддӕр афтӕ уыдис, гуманитарон, уӕлдайдӕр та педагогон дӕсныйӕдтӕ фылдӕр равзарынц сылгоймӕгтӕ, цӕмӕдӕр гӕсгӕ ахӕм гендерон хицӕндзинад дзы ис. Ма уый та адӕймаджы психологиимӕ баст у. Фӕлӕ уый хыгъд зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ журналисттӕ, хуыздӕр журналисттӕ вӕййынц чызджытӕ ӕмӕ ма фӕхӕрам уӕнт, нӕ, фӕлӕ уӕддӕр вӕййынц нӕлгоймӕгтӕ, хуыздӕр фысджытӕ, хуыздӕр поэттӕ, уыдон сты нӕлгоймӕгтӕ. Чи зоны, рӕстӕг сын бинонты цардӕй, хӕдзары хъуыддӕгтӕй сын фылдӕр сӕрибар рӕстӕг кӕй вӕййы, уӕгъд рӕстӕг кӕй вӕййы, чи зоны, уый тыххӕй свӕййынц, уымӕн ницы зонын. Фӕлӕ уӕддӕр уый бӕрӕг у. Университеты филологон факультет у зӕронддӕртӕй иу, нымад у, ӕмӕ цал хайады дзы ис, афтӕ фӕбӕрӕг кӕнӕм. Стӕй цал ӕвзагыл дзы ис сахуыр уӕвын, цал диалектыл, уый тыххӕй. Ну, ирон ӕвзаджы диалекттӕ ис дыууӕ, дӕлӕмӕ дӕр уонлӕр дыууӕ, бирӕ не сты, ӕмӕ афтӕ куы фӕзӕгъӕм, ой, мӕнӕ диссаджы стыр хицӕндзинӕдтӕ ис нӕ диалектты ӕхсӕн ӕмӕ дзы иу иннӕйы не мбары, зӕгъгӕ, Уыдон сты ницӕйаг ныхӕстӕ сагӕйдӕр. Мӕнӕ нӕ хӕстӕгдӕр сыхӕгтӕм кӕсӕм, зӕгъӕм, авайраг ӕвзаджы ӕртӕ диалекты нӕй, фӕлӕ ӕртӕ къорды ис. Диалекты ӕртӕ къорды. Уыимӕ хӕхты хицӕн кӕнынц кӕрӕдзи ӕмӕ дзы иу иннӕйы не мбары. Уӕддӕр иу адӕмыл нымад сты, ӕмӕ дзы йӕ сӕрмӕ дӕр ахӕм хъуыды никӕмӕн ӕрцӕудзӕнис, ӕмӕ мӕнӕ мӕхи ӕндӕр адӕмыхаттыл ӕй схонон, зӕгъгӕ. Йӕ уыцы дыууӕ диалекты дӕр стӕй ныхасыздӕхтытӕ, куыд цӕгатаг ныхӕстӕ, афтӕ хуссайраг ныхасыздӕхтытӕ дӕр ахуыр кӕнынц нӕ факультеты ӕппӕт хайадты дӕр ис нӕм ӕртӕ хайы ныртӕккӕ сӕ кой скӕндзынӕн ӕмӕ дисциплинӕ диалектологи зӕгъгӕ ахуыр кӕнынц ӕппӕт ӕртӕ хайады дӕр. Ныртӕккӕ нӕм ис филологион хайад, цыппар азы кӕм ахуыр кӕнынц, уый ахуыр йӕ дӕсныйад у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Ноджы ӕртыккаг курсмӕ схӕццӕ сты ирон-уырыссаг хайады студенттӕ, уый та фондзазон бакалавриат у. Ацы аз ма сентябры гом кӕнӕм ног хайад, ирон-англисаг хайад дӕр. Уый дӕр уыдзӕнис фондзазон бакалавриат. Уый ӕнӕмӕнгхъӕугӕ у, уыцы хайад гом кӕнӕм нӕ ректор Огъуаты Аланы хъӕппӕрисӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ мах дӕр хорз ӕмбарӕм, нӕ разамынд дӕр ӕй тынг хорз ӕмбары, ныртӕккӕ ӕрмӕст ирон ӕмӕ ӕрмӕст ирон ӕвзаг уырыссаг зонгӕйӕ наукӕйы бӕрзӕндтӕм дӕр схизӕн кӕй нӕй, стӕй цыфӕнды дӕсныйады дӕр фӕсарӕйнаг ӕвзаг кӕй хъӕуы, уый. Ног фӕлтӕрӕй фылдӕр уӕ ныфсытӕ кӕимӕ бӕттут, тӕлмацгӕнджытимӕ, ахуыргӕнджытимӕ ӕви иртасджытимӕ, зӕгъӕм? Раст зӕгъгӕйӕ, наукӕйӕн ӕнӕ иртасджытӕй уӕвӕн нӕй, фӕлӕ айдагъ академион наукӕ дӕр парахат нӕ кӕны, цард ӕрмӕст уымӕй нӕу. Нӕ? Уымӕ гӕсгӕ нӕ ныфс ис, нӕ ныфс дӕ бӕттӕм куыд ахуыргӕнджытимӕ ӕнӕмӕнгӕй, уымӕн ӕмӕ чи хъуамӕ сахуыр кӕна сабиты иронау дзурын, ирон ӕвзаджы ад сын чи хъуамӕ банкъарын кӕна, чи нӕм бацӕттӕ кӕна фидӕны фысджыты, тӕлмацгӕнджыты, иртасджыты, уыдон ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ кӕнынц ахуыргӕнджытӕ. Иннӕ дӕсныйӕдтӕ дӕхӕдӕг кӕй ранымадтай, уыдон дӕр сты тынг хъӕугӕ, уӕлдайдӕр тӕлмацгӕнджытӕ. Бамбӕрстон, бамбӕрстон. Анжела, зӕгъ-ма, куыд зонын, афтӕмӕй университеты разамынд хъулон уарзтӕй уарзынц. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у? Уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Хӕрзӕрӕджы нӕ ректоримӕ нын ӕмбырд уыдис нӕ коллективы ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, цавӕрфӕнды университеты дӕр сӕйраг факультет вӕййы математикӕ, математикон факультет, уымӕн ӕмӕ уый у ӕппӕт наукӕты райдайӕн математикӕ, нӕ? Фӕлӕ, дам, кӕд университетӕн ис зӕрдӕ ӕмӕ уд, уӕд уый та у ирон филологийы факультет. Ӕцӕгӕйдӕр махмӕ хъулон цӕстӕй кӕсынц ӕмӕ уымӕн ис ӕвдисӕнтӕ дӕр. Ермановс университеты сайтмӕ куы бацӕуат, уӕд ӕй фендзыстут. Алы факультеты дӕр мӕнӕ ахӕм дӕсныйӕдтӕм мӕнӕ уыйбӕрц бынӕттӕ ис, зӕгъгӕ, уыдонӕй цалдӕр сты бюджетонтӕ, цалдӕр та коммерцион бынӕттӕ, зӕгъгӕ. Махӕй фылдӕр бюджетон, ома лӕвар бынӕттӕ иунӕг факультеты дӕр нӕй. Мӕнӕ загътай, экономист, ӕндӕр факультетты тыххӕй афтӕ нӕ вӕййы ӕмӕ сымахмӕ бацӕуынц, иу курс ацахуыр кӕнынц, мӕй фӕстӕ алидзынц ӕндӕр факультеттӕм. Афтӕ дӕр рауайы, ӕвӕццӕгӕн. Алидзынц ӕрмӕстдӕр уӕд, ӕмӕ сӕ бон куы нӕ свӕййы ирон филологийы факультеты ахуыр кӕнын. Сӕ зонындзинӕдтыл сӕ ныфс нӕ фӕдарынц, чи дзы литературӕмӕ нӕ вӕййы бынтон рӕвдз, нӕ фӕзоны, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ мах факультеты чи ахуыр кӕна, уый бирӕ кӕса, уый хорз зона литературӕ. Иуӕй-иутӕн та се взаджы хъӕд асӕттын сӕ бон нӕ вӕййы, ӕмӕ уӕд стӕм хатт ацӕуынц ӕндӕр факультеттӕм. Арӕх нӕ. Зӕгъӕм, фӕдӕн, цыбырӕй ма мын зӕгъ, иу фарст ма дӕм ратдзынӕн. Ӕз фӕдӕн ахуыр, филологон факультет, мӕ фидӕн кӕдӕм Кӕдӕм ис бацӕуӕн, цавӕр дӕсныйад, цавӕр кӕм уыдзӕнис мӕ бон кусӕн, куыст кӕм ссарай. Цӕмӕй филологон факультеты каст фӕуай, уый тыххӕй уал дзы фыццаг бацӕуын хъӕуы. Цӕмӕй бацӕуай, уый тыххӕй та раттын хъӕуы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ ӕртӕ. Уыдон сбӕрӕг кодта центр. Уыдон сты ӕмхуызон ӕппӕт филологон факультеттӕм дӕр уырыссаг ӕвзаг, уырыссаг литературӕ ӕмӕ ӕхсӕнадзонынад. Ӕртӕ хайадмӕ дӕр хъӕуы уыцы иухуызон фӕлварӕнтӕ. Ер каст фӕдӕ, зӕгъгӕ, уӕд та дӕ бон кусӕн у мӕнӕ акӕс дӕ алыварс ӕмӕ фендзынӕ мӕнӕ нӕхи телеуынады, мӕнӕ ацы Осетия Ирыстоны, уым дӕр кусынц нӕ рауагъдонтӕ. Уырты Аланийы уым дӕр кусынц. Ер нӕм цыппӕрӕм курсы студенттӕн сӕ ӕмбисӕй фылдӕр кусгӕ кӕнынц ныртӕккӕ. Чи дзы телеуынады кусы, чи дзы скъолайы кусы, чи дзы библиотекӕйы кусы, чи дзы газеты кусы, ома журналистикӕмӕ дӕр цӕуынц, наукӕмӕ дӕр цӕуынц, ис нӕм магистратурӕ дӕр, уый фӕстӕ магистратурӕйы фӕстӕ сахуыр кӕнӕн ис аспирантурӕ, авналӕнтӕ тынг бирӕ, музейты дӕр табаси, кусӕн бынӕттӕ бирӕ. Хорз, стыр бузныг, Анжела, бӕстонӕй нын нӕ дзуаппытӕ, нӕ фӕрстӕн дзуаппытӕ кӕй радтай. Иу хатт ма дын арфӕ кӕнӕм, бӕрнонӕй фӕкус, бантысӕд дын бирӕ. Ӕз та ма телевизорӕй нӕм чи кӕсы, уыдонӕн иу хатт зӕгъдзынӕн, айзӕрдӕм азӕгуаты уыдис филологон наукӕты кандидат, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты декан Куыдзойты Анжела. Мадӕлон ӕвзагӕн аккаг аргъ чи кодта, уыдонӕй иуы абон фӕндараст кӕнынц Хуссар Ирыстоны. Йӕ цардӕй ахицӕн зындгонд фыссӕг Харебаты Леонид. Сфӕлдыстадон кусӕджы цымыдис кодта алцыдӕр: уарзондзинад, паддзахады хъысмӕт, адӕмы ахастытӕ, сывӕллӕтты цард ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕстӕр фӕлтӕрмӕ уӕлдай хъӕрмуд зӕрдӕ дардта, ныффыста сын цалдӕр чиныджы. Фӕндыд ӕй, цӕмӕй сӕ рауайа Фыдыбӕстӕйӕн аккаг хъӕбултӕ ӕмӕ ууыл куыста йӕ дзырды фарны тыххӕй. Харебаты Леониды тыххӕй нӕ цыбыр афӕлгӕсты спайда кодтам Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Иры ӕрмӕджытӕй. Харебаты Леонид адӕмӕн йӕхи базонын кодта ивгъуыд ӕнусы мбисы. Йӕ фыццаг уацмыстӕй фӕстӕмӕ ӕрыгон фыссӕджы чиныгкӕсджытӕ бауарзтой. Аив рӕнхъытӕй нывӕзта уарзондзинад, хӕстон цаутӕ ӕмӕ бинонты тыххӕй. Фӕлӕ ӕцӕг хъуыстгонд ссис йӕ роман «Уарзт ӕмӕ денджызы фӕстӕ». Афтӕ ӕнтыстджын рауад, ӕмӕ ма йӕ суанг уырыссаг ӕмӕ гуырдзиаг ӕвзӕгтӕм дӕр ратӕлмац кодтой. Арӕх-иу йӕ уацмысты базонӕн уыдис йӕхи царды нывтӕ. Уыцы миниуӕг ын сӕ кодта ноджы ирддӕр. Дыууӕ нусы арӕныл Хуссар Ирыстоныл цы фыдӕвзарӕн рӕстӕджытӕ скодта, уыдон ӕнӕфӕзынгӕ нӕ баззадысты фыссӕджы сфӕлдыстадыл. Йӕ уацмысты хъайтартӕ арӕх уыдысты хуымӕтӕг адӕм, зындоны дуджы фыдты хсӕн-иу чи бахауд, ахӕмтӕ. Йӕ дзырды фарн ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззад. Нӕуӕдзӕм азты йӕ снысан кодтой газет «Хурзӕрин»-ы редакторӕй. Уым дӕр та Харебаты Леонид йӕхи равдыста иттӕг дӕсныйӕ, адӕмӕн ӕрыгон республикӕйы цардархайды тыххӕй бӕстонӕй хъусынгӕнгӕйӕ. Газеты сӕргълӕууын ын разамонӕджы иунӕг бынат нӕ разынд. Кӕмфӕнды ма куыстаид, йӕхи вдыста фӕзминаг хистӕрӕй. Сывӕллӕттӕн цы чингуытӕ фыста, уыдонӕй та цалдӕр бахастой ахуыргӕнӕн программӕтӕм. Йе мкусджыты зӕрдӕты баззад ӕцӕг патриот ӕмӕ хӕрзӕгъдау адӕймагӕй. Ахӕм уыдысты йӕ уацмыстӕ дӕр, уымӕн ын сӕ адӕм кӕсынц цымыдисӕй. Азтӕ йыл сӕ уӕз куы руагътой, уӕддӕр йӕ удыхъӕд нал аивта. Алчидӕр ӕй уарзта ӕмӕ йын аргъ кодта. Йӕ ном та ӕнустӕм цӕргӕйӕ баззайдзӕн, ӕнӕзӕрдӕхудтӕй цы ирон адӕмӕн фӕлӕггад кодта, уыдоны зӕрдӕты. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй аив уӕнгты конд алы фезмӕлды дӕр уӕздан ӕмӕ рӕсугъд къухты айст. Адӕмон кафты ансамбль «Маленький джигит» йӕ курдиат равдыста фӕндзӕм юбилейон фестиваль «Светлана-йы». Цыдис Мӕскуыйы паддзахадон концертон зал «Россия-йы». Сфӕлдыстадон фембӕлды архайджыты йӕхӕдӕг равзары йӕ аивадон разамонӕг, Стыр театры прима-балерина Светлана Захарова. Ацы аз дзы архайдтой Мӕскуыйы, Санкт-Петербурджы, Челябинскы, Ульяновскы, Оренбурджы, Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр горӕтты минӕвӕрттӕ. Чысыл, фӕлӕ тынг курдиатджын артисттимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Афтӕ йӕ арӕхстдзинад Мӕскуыйы радон хатт равдыста нӕ республикӕйы номдзыд ансамбль «Маленький джигит». Ӕнтысынӕй бацархайдтой сабиты кӕфтыты фестиваль «Светлана-йы». Арӕзт у Стыр театры прима-балерина Светлана Захаровайы хъӕппӕрисӕй. Ацы аз фестивалӕн ссис юбилейон. Расидтысты йӕ ныр фӕндзӕм хатт. Сӕ дӕсныйад та дзы ӕвдыстой нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй хуыздӕр къордтӕ. «Маленький джигит»-ы фестивалы фыццаг хатт не суазӕг кодтой, фӕлӕ уӕддӕр сабитӕн се нкъарӕнтӕ къаддӕр не сты. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ иннӕ кӕфтытӕ базыдтон, иннӕ чызджы адӕмы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд фестиваль. Уыдхӕй ма уыдысты рӕсугъд кӕфтытӕ. Фӕсивӕдимӕ дӕр базонгӕ стӕм. Фестивальмӕ ансамбль бацӕттӕ кодта кафт «Дети Осетии», зӕгъгӕ. Цӕттӕ йӕ кодтой мӕйӕмӕрдӕг. Федералон сценӕ сӕ уӕлдай бӕрнон кодта. Уыцы кафт у ирон ӕздӕхт кафт, стӕй уым ӕрыгон фӕсивӕд сӕ бон у равдисын иу кафтмӕ у равдисын сӕ зонындзинӕдтӕ, сӕ техникон рӕсугъд дзинӕдтӕ. Уым ис ӕмбӕрзгонд у лӕппу лӕппуйы кафт кӕны, чызг чызджы кафт кӕны ӕмӕ уый фӕдыл ис базонӕн ирон адӕм цавӕр цавӕр сты ӕмӕ кӕцы адӕмыхаттмӕ хауынц. Уым уыдис тынг зындгонд къордтӕ. Иу боны къордтӕ нӕ, фӕлӕ дзӕбӕх рагӕй-рӕгмӕ чи архайы, ахӕм къордтӕ. Стӕй йӕхи чи равдыста Уӕрӕсейы зындгонд фестивальты, стӕй дунейы зындгонд фестивальты. Мах, мах, мах къорд дӕр хауы ахӕм къордтӕм. Мой фӕдыл мах дӕр равзӕрстой. Ирыстойнаг сывӕллӕттӕ адӕмы сӕхимӕ автор кӕсын кодтой ӕмӕ сӕм раст фыццӕгӕм къаналы уацхӕссӕгтӕ дӕр ма фӕзынд. Фӕскулисты сын истой сӕ алы фезмӕлд, ныффыстой сын сӕ ныхас. Чи уыд ӕнхъӕл ӕмӕ сӕ суанг программӕ «Время»-йы дӕр равдыстой. Фӕлӕ сӕ ӕппын куы ничи федтаид, уӕддӕр «Маленький джигит» ныридӕгӕн бирӕ хатт ссис уӕлахиздзау куыд ӕппӕтуӕрӕсейон, афтӕ ӕппӕтдунеон конкурсты ӕмӕ фестивальты. Сӕ дӕсныйады кой ӕгас дунейыл дӕр айхъуыст. Мах бирӕ фестивальты уыдыстӕм, фӕлӕ ацы фестиваль мӕ зӕрдӕмӕ тынг кӕмӕн фӕцыдис, уымӕн ӕмӕ ацы йӕ аразӕг чи уыд, балерина Захарова, уый сарӕзта алы уавӕртӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн хуыздӕр гостиницӕ, хуыздӕр автобустӕ, уӕдӕ самолетӕй дӕр хуыздӕр самолетӕй. Ма алцыдӕр уыдис лӕвар. Стӕй ма бирӕ алыхуызон дипломтӕ, стӕй подароктӕ, лӕвӕрттӕ. Ансамблы архайы тынг бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд. Ӕдӕппӕтӕй сты фондзсӕдӕмӕ хӕстӕг. Раззагдӕр къорды та сты фӕндзайы. Дыууын фондз лӕппуйы ӕмӕ дыууын фондз чызджы. Ансамблыл ацы аз сӕххӕст уыдзӕнис 85 азы. Юбилейы фӕдыл фӕнд кӕнынц стыр концерттӕ бацӕттӕ кӕнын Мӕскуы, Петербург, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Кавказы цалдӕр горӕты. Хуасдзауты Алинӕ, Кодзаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Абон фӕндзӕм апрелы сӕ гуырӕнбон бӕрӕг кӕнынц тӕхджыты къорд «Русские витязи» уӕнгтӕ. Сӕ ном сын чи нӕ зоны, иу ахӕм адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, канд нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ӕгас зӕххы къорийыл дӕр нӕй. Цыфӕнды кадджын мадзал дӕр зӕрдиагӕй фӕархайынц ӕмӕ сыл адӕм сӕ цӕст ӕрӕвӕрынц. Раст мӕнӕ сымах сымах цӕстытӕ нӕ егъау экраныл куыд аныхӕстысты, афтӕ. Къорды тӕхджытӕ сты, сӕ дӕсныйад ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕ. Цы нӕ хӕрзиуӕг рамбылдтой, ахӕм нал баззад. Цы хӕдтӕхджытыл бадынц, уыдоны разӕй дӕр уӕдӕ сӕ техникон миниуджытӕм гӕсгӕ ничи ма фӕцис. Ацы авиацион къорд равзӕрд Советон Цӕдисы 1990 фыццӕгӕм азы. Уӕдӕй нырмӕ сӕ уӕлдӕфон арӕхстдзинӕдтӕ равдыстой дунейы алы кӕрӕтты. Уымӕй нӕфӕцудгӕ кад скодтой Уӕрӕсейӕн йӕ гӕрзифтонг тыхтӕн, ӕфсӕддон-промышленнон комплексӕн ӕнӕхъӕнӕй. Уӕлдӕфы уӕвгӕйӕ тӕхджытӕ цы фигурӕтӕй равдисынц, уыдонмӕ сӕ ныфс иунӕг бӕстӕйы дӕр нӕ хӕссынц, сӕ тъӕпп зӕххыл фӕцӕудзӕн, зӕгъгӕ. Арӕхстджын кӕй сты ӕмӕ сӕ ӕййафӕг кӕй нӕй, уый тыххӕй сын сӕ азфысты мгъуыдмӕ саккаг кодтой бирӕ хӕрзиуджытӕ. Сӕ равзӕрдӕй дыууӕ азы рацыд, афтӕмӕй сын нӕ иннӕ номдзыд авиацион къорд Стрижиимӕ радтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты кадджындӕр хъӕбатыртӕй иу Иван Кожедубы ном. Хорз хъуыддаг ма уый у, ӕмӕ сӕ арӕхстдзинӕдтӕ канд ӕвдисгӕ нӕ кӕнынц, рӕдауӕй сӕ уарзынц, уарынц гӕрзифтон тыхты цы ног тӕхджытӕ фӕзыны, уыдоныл. Ӕмӕ ма майрӕмбоны хорз чи фидауы, ахӕм цалдӕр кадры. Апарахат сӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны информацион портал фынддӕсӕм регионы кусджытӕ. Сӕ сӕйраг хъайтар та адӕймаг, зӕгъгӕ, зӕгъиккам, фӕлӕ ма уӕхӕдӕг кӕсут. Райсомӕй Беслӕны цӕрӕг сылгоймагӕн йӕ куыстмӕ рацӕуын афоныл йӕ къухы нӕ бафтыд. Йӕ хӕдтулгӕйы бабадт, ӕркусын ӕй кодта ӕмӕ уыцы минут йе фсӕнбӕхмӕ йӕ зӕрдӕ фехсайдта. Цыдӕр ын ахуыр уынӕр дзы хъуыст. Хӕдтулгӕйы хицау ын йӕ капот куы фегом кодта ӕмӕ уӕд сагъдау аззад. Хӕдтулгӕйы ӕвдӕлон рӕттӕ чидӕр ӕнгузтӕй байдзаг кодта. Адӕм фыдуаггӕнӕджы агурын куы райдыдтой, уӕд ӕй уайтагъд не ссардтой. Фӕстӕдӕр фӕгуырысхо сты ӕхсӕрсӕттӕгыл, фӕлӕ йын йӕ фӕд дӕр нал ауыдтой. Чи зоны сӕм искуыцӕй сусӕгӕй каст. Уый нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.